Lipaten kanti ko nakngem saan Tana irwa makayat anay sangsangayan Ayat ang kinali kabumak Na ipaay mo puno ang pakaragsakan Dagidila daw ang inak makit kita Dagidila ruway nga inangota Tungrem luluwak tunggal mapanunod ka Agnanayon ngay Ipatpataken puno adunduwen ka Uray paino imanyo ka Pimanaw ka adi nagpakada Magudas manday tuy biyak ka Agmay may Dagidila daw ang inak makit kita Dagidila ruway nga inangauta Tungrem luluwak tunggal mapanunod ka Agnanayon ngay Ipatpataken
no anariga idi manglipa no bay piling ko na iwaksi lagi mo ang suli dagidiin palang amo ngaon biken bahi ket inawa barukong ko kas may sa apuris narigang idi manglipa sa MD naglabas dagidi panagin bubulse aginda nain ka ng lipa jak man lang maiwaksi ladingit titulik na ay nagriga iniyak-iyak nga may maysa nagulit ka naranggas kinaulpit ka manangalilaw manangirumen ken manangikulbo piniten ka nga iwaksi iti lagi ko dati ka may kari iti pamadek ko narigang
song by Miss Paula Ruby. Ipagpayrahin itong ka the music lover program.
course, to my executive producer, Ma'am Cecil Alcantara Arconado. DJ Ness, Ma'am Elaine, Ma'am Allen Claire, Tita Daisy, Sapay tadumting day tuya mensahe ay ayaten ka biyag ko tiyag nanayo ikarik asiksikan kulae ay ayaten ingat tungpal tanim si kalaeng biyag kawan sa bali agmay may saka mauyos man to'y biyag kumamati ka umakaniya ko biyag ko ay ayaten ka ipatpatay ka tinaputno si kalaeng biyag kawan sa bali agmay may saka mauyos man to'y biyag mamati ka kumakaniya ko biyag ko ay ayaten ka ipatpatay ka tinaputno ay ayaten ka ipatpatay ka tinaputno ay ayaten ka ipatpatay ka tinaputno. Sabay kumabiyag ko taim dinga unoy to'y agayat ken ka sunataan na igamer iti ayat anagtaod kaunggan to'y puso langit iti kayarigak ken ka wen sika tinararapa ako napateg ka to'y puso Henrik na diyak kaya amapukaw ka din na si kalaeng di inay ayat ko idi ita ken tiyag nanayon si kabiyag ko magkaigapot nuwapay naragsak tilubong ko si kalaeng di inay ayat ko si kalaeng usal dato'y biyag ko napatek ka dito'y puso wen sika dinay ayat ko langit iti kayarigak ken ka wen sika
tinararapa ako. Napatek ka to'y puso Henrik na Diyak kaya numapukaw ka din na si kalaeng iinay ayat ko idita kenti agnanayon si kabyag ko't makaiga po nuhapay naragsak tilubong ko si kalaeng iinay ayat ko si kalaeng usal na to'y biyag ko napatek ka dito'y puso wen sika tinay ayat ko napatek ka dito'y puso wen sikat tinay ayat ko wen sikat tinay ayat ko. Diyak malipatan dagiti ladawam dagiti karim asyak tulae uray sa dinuman iti ayan mo sikat linaon to'y puso ken panunod ko tunggal naglabas at ritma sikat ipit-pitik daytoy puso ayan ayat
kas naawanin ti patingala. Dimdimteng ti dakes na amin na itayang amin akari. Apay kastoy ti inaramid mo, tindipan mo, sakit tinakem ti inpaay mo. Bimata, itanay ko'y puso, nagayan na tinapon no, gem sinayang mo. Intento, di amin-amin ko, gem di kamen ambut na kontento. Nutunggal sikati malagit ko, agsensen na ay unay daytoy puso. Ninanamput ut-ut na ken sakit, ingket pait, sapay tadimon tumet maapit. Bimata, itanay ko'y puso, nagayan na tinapon no, gem sinayang mo. Intento, di amin-amin ko, gem di kamen ambut ng kontento. Bimata, itanay ko'y puso, nagayan na tinapon no, gem sinayang mo. Intento, di amin-amin ko, gem di kamen ambut ng kontento. Bimata, itanay ko'y puso, nagayan na tinapon no, gem sinayang mo. Intento, di amin-amin ko, gem di kamen ambut ng kontento. Inulilam to'y puso, pinanawang nagtutuo, anya na nagsakit, anya ketin ang nagut-ut, inururay ka biyag ko, dinabayaga ka nito,
Ngemawan di kan makita nga agsubli to'y arpat ko. Sinugat mo daytoy pusok nga agayat ken ka. Nang namnama naguruuray ken ka. Nauli lang to'y ayata sinangalta. Kapot niya tayong dito'y dena. At agad-in sa baniya kaayan-ayat anang kapuan mangpasagi kaniya. Inulilam to'y puso, pinanaw nagtutuo, aniyan nagsakit, nyakitin ang nagutuo, inururay ka biyag ko, nabayag ka nito, ngimawan di kan makita, nga agsubli to'y akat ko. Sinugat mo daytoy puso nga agayat ken ka. Nang namnama nagururay ken ka. Nauli lang to'y ayata sinangalta. Gapot niya tayong dito'y dena. At agad-in sa baniya kaayan-ayan anang gapuan
ten kanti ko nakngem saan Tana irwa makayat anay sangsangayan Ayat ang kinali kabumak Na ipaay mo puno ang pagkaragsaka Uray awan ka malaglagit ka Dagidila daw ang inang makit kita Dagidila ruay nga inang utan Tungren luluwa tunggal mapanunod ka Agnanayon ngay agyaten ka Ipatpateken puno adungdungen ka Uray paino imanayo ka Pimanaw kan adi nagpakada Magudas manday tuy biyak ka Ag may sa katuy puso Uray awan ka malaglagip ka Dagidila daw ang inang makit kita Dagidila ruay nga inagaw ta Tungren luluwa tunggal mapanunod ka Agnanayon ngay agyaten ka Ipatpateken puno adungdungen ka Uray paino imanayo
Bakit ka sinugatan? Pinilit ko ang inliwliwan sa dito'y kaunda, ket inawa buwasan ka para kaniya. No, anariga idi manglipa no ba'y pilit ko na iwaksi lagi mo ang sumili dagidi nagulit ka, naranggas kinaulpit ka, manangalilaw, manangirumen, ken manangikulbo. Pinitin ka nga iwaksi iti lagi ko dati ka may kari iti pamadek ko nariga
Sininak marikrik na gapot na laos nga iliw kuken ka. Tantanawagan ka abay titawa bareng mapasang pet ka. Agurayak biyak ko Baunan, ikot by night, hilong ka na music lover. Sardam ururaye di sasang pet mo.
ikari asiksikan tulae ay ayaten inggat tungpal tanem si kalaeng biyakon sa bali agmay may saka mauyos man to'y biyan mamati ka kumakaniya ko biyak ko ay ayaten ka ipatpate ka tinaputno ay Ate Bernati Weds, Ma'am Hanalyn de la Cruz at the Nishi Shop, and of course to my executive producer Ma'am Cecil Alcantara Arconado, DJ Ness, Ma'am Elaine, Ma'am Allen Claire, Tita Daisy, sapay tadungting day tuya mensahe ay ayaten ka biyag ko tiyag nanayo ikarik asiksikan tulae ay ayaten ingat tungpal tanem si kalaeng biyagkan sa bali agmay may saka mauyos man to'y biyag mamati ka kumakaniya ko biyag ko ay ayaten ka ipatpate ka tinaputno si kalaeng biyagkan sa bali agmay may saka mauyos man to'y biyag mamati ka kumakaniya ko biyag ko ay ayaten ka ipatpate ka tinaputno ay ayaten ka ipatpate ka tinaputno ay ayaten ka ipatpate ka tinaputno. Sabay kumabiyag ko tahim dinga unoy to'y agayat ken ka sunataan na igamer iti ayam anak taon kaunggan to'y puso langit iti kayarigak ken ka wen sika tinararapa ako napateg ka to'y puso Henrik na diyak kaya amapugaw ka din na si kalaeng di inay ayat ko idi ita ken tiyag na nayon si kabiyag ko't magkaigapot nuwapay naragsak tilubong ko si kalaeng di inay ayat ko si kalaeng usal dato'y biyag ko napatek
Langit iti kaya rigak ken ka, wen sika di nararapa ako. Napateg ka tuy puso Henrik na, jak kaya numapukaw ka din na. Sikalaeng di inay ayat ko, idi ita kendi agnanayon. Sikabiyag ko't makaiga po, nuapay naragsak tilubong ko. Sikalaeng di inay ayat ko, sikalaeng usal na tuy biyag ko. Napateg ka dito'y puso, wen sika tinay ayat ko. Napateg ka dito'y puso, wen sikat tinay ayat ko. Wen sikat tinay ayat ko. Tiyak malipatan dagiti ladawam, dagiti karim asyak tulae. Uray sa dinuman iti ayan mo, sikat linaon tuy puso ken panunod ko. Tunggal naglabas adaritma, sikat ipit-pitik daytoy puso. Ayan nga awan umarta ay ayaten ka, hinggat tungpal biyak. Adaak dito'y agay ayaten ka, tuy puso para lang ken ka. Ayat nga awan patinggana,
daytoy puso. Ayan, ayan, nga awang Marta ay ayaten ka hingga tungpal biya. At daak dito'y agay ayatin ka, to'y puso para langin ka. Ayat ngawan pati ka na, at nanayon
puso, pinanawang nagtutuo, anya na nagsakit, anya kitin ang nagutot, inururay ka biyag ko, tinabayaga ka nito. Ngemawan di kan makita nga agsublito'y arpat ko, sinugat mo daytoy puso nga agayat ken ka, nang namnama naguruuray ken ka. Naulilang ko'y ayata sinangala, kapot niya tayong dito'y tenga.
Lipaten kanti ko nakngem saan Tana irwa makayat anay sang-sangayan Ayat ang kinali kagumak Na ipaay mo puno ang pakaragsakan Uray awan ka malaglagip ka Dagidila daw ang inang makit kita Dagidila ruay nga inangota Tungrem luluwa tunggal mapanunod ka Agnanayon ngay agyaten ka Ipat pateken puno adungdungen ka Uray paino imanayo ka Pimanaw kan adi nagpakada Magudas manday tuy biyak ka Ag may sa katuy puso Uray awan ka malaglagip ka Dagidila daw ang inang makit kita Dagidila ruay nga inangauta Tungrem luluwa tunggal mapanunod ka Agnanayon ngay agyaten ka Ipat pateken puno adungdungen ka Uray paino imanayo
dagiti panagin bubulse aginda nain ka ng lipa jak man lang maiwaksi ladingit titulik na ay nagriga iniyak-iyak ng may maysa nagulit ka naranggas kinaulpit ka manang nalilaw manang hirurumen ken manang ikulbo piniten ka nga iwaksi iti lagi ko dati ka may kari iti pamadek ko ngariga iti manglipa sa empty naglabas dagiti panagin bubulse agindang nain ka ng lipa gas man lang maiwaksi ladingit titulik na ay nagringa itiyak-iyak nga may maysa nariga iti manglipa sa empty naglabas dagiti panagin bubulse agindang nain ka ng lipa gas man lang maiwaksi ladingit tituirik na ay nagriga iyak-iyak nga may maysa ay nagriga itiyak-iyak nga may maysa. Yes, ayan. Kanta na paluan. Narigat timang libat. Para kalgitay. Marigatan nga mang libat. Iti na palabas. Dimteng manen iti sardam ururaye ti sasampet mo kaanong nga ta ubiyag ko mailiw akon bara niyagek mo nadagsinig marikrik na kaput na laos na iliw kuken ka dan tanawagan ka abay titawa bareng mapasang pet ka agureak biyak ko
right, dito ka the music lover. Saan nga isutla peda sa ngalen taningaya sapay tadumteng day tuya mensahe ay ayaten ka biyag ko tiyag nanayo ikari asiksikan tulae ayaten inggat tungpal tanem si kalaeng yakon sa bali agmay saka mauyos man to'y biyan mamati ka kumakaniya ko biyak ko patpate ka di na puno. Ay, Ate Berna, Ate Wets, Ma'am Hanalyn de la Cruz, at the Nisi Shop. And
of course, to my executive producer, Ma'am Cecil Alcantara Arconado. DJ Ness, Ma'am Elaine, Ma'am Allen Claire, Tita Daisy, Sapay tadungting day tuya mensahe ay ayaten ka biyag ko tiyag nanayo ikarik asiksikan kulae ay ayaten ingat tungpal tanim sikalaeng biyakan sa bali agmay saka mauyos man to'y biyag kumamati ka umakaniya ko biyag ko ay ayaten ka ipatpatay ka tinapot no sikalaeng biyakan sa bali agmay saka mauyos man to'y biyag mamati ka kumakaniya ko biyag ko ay ayaten ka ipatpatay ka tinapot no ay ayaten ka ipatpatay ka tinapot no ay ayaten ka ipatpatay ka tinapot no. Sabay kumabiyag ko tahimdinga unoy to'y agayat ken ka sunataan na igamer iti ayat anagtaod kaunggan to'y puso langit iti kayarigak ken ka wen sika tinararapa ako napateg ka to'y puso ken rigna diyak kaya amapugaw ka din na sikalaeng inay ayat ko idi ita ken tiyag nanayon sikabiyag ko't magkaigapot nuapay naragsak tilubong ko sikalaeng inay ayat ko sikalaeng usal dato'y biyag ko napateg ka dito'y puso wen sika dinay ayat ko langit iti kayarigak ken ka wen sika
Inanara pa ako napatek ka to'y puso kenrik na Diyak kaya numapukaw ka din na Si kalaeng di inay ayat ko Idi ita kenti agnanayon Si kabyag ko't makaiga po Nuapay naragsak tilubong ko Si kalaeng di inay ayat ko Si kalaeng usal dato'y biyag ko Napatek ka dito'y puso Wen sika tinay ayat ko Napatek ka dito'y puso Wen sika tinay ayat ko Wen sika tinay ayat ko Siya kumalipatan dagiti ladawan dagiti karim asyak tulae uray sa dinuman iti ayan mo sikat linaon tuy puso ken panunod ko tunggal naglabas daritma sikat ipit-pitig daytoy puso ayan nga awan umarta ay ayaten ka hinggat tungpal biyak adaak dito'y agay ayaten ka tuy puso para laing ken ka ayat nga awan patigana at nanayon nga ipatpateka sabay ta awan patinggana at nanayon biyak ko nga ipatpateka hindi nam ko nga tuy puso wen biyak ko ay ayaten ka tunggal naglabas daritma sikat ipit-pitig daytoy puso ayan nga awan
kay duma natarnaw awan ti mulit na idi inaklon mo daytoy puso iraksak ko kasla awanen ti patingala dimdim teng ti dakes na angin na itayang amin akari apay kastoy ti inaramid mo tindipan mo sakit tinakem ti inpaay mo bimato itanday ko'y puso nagayan na tinapon no gem sinayang mo intent ko di amin ko gem di kamen ambut na kontento nutunggal sikati malagit ko agsensen na ay unay daytoy puso ninanampot ut-ut na ken sakit ingket pait sapay tatimon tumet maapit bimato itanday ko'y puso nagayan na tinapon no gem sinayang mo intento di amin ko gem di kamen ambut na kontento bimato itanday ko'y puso nagayan na tinapon no gem sinayang mo intent ko di amin ko gem di kamen ambut na kontento bimato itanday ko'y puso nagayan na tinapon no gem sinayang mo intent ko di amin ko gem di kamen ambut na kontento
Pinanawang nagtutuo, anya na nagsakit, anya kitin ang nagutot, inururay ka biyag ko, dinabayaga ka nito. Ngemawan di kan makita nga agsublito'y arpat ko. Sinugat mo daytoy pusok nga agayat ken ka. Nang namnama naguruuray ken ka. Naulilang ko'y ayata sinangala. Kapot niya tayong dito'y dena. At din sa baniya kaayan-ayat anang kapuan mangpasagi kaniya. Inulilang to'y puso, pinanaw nagtutuo, aniyan nagsakit, nyakit din ang nagutuo, inururay ka biyag ko, inabayaga ka nito. Ngimawan di kan makita nga agsublito'y akat ko. Sinugat mo daytoy puso nga agayat ken ka. Nang namnama naguruuray ken ka. Naulilang ko'y ayata sinanggalta. Kapot niya dayong dito'y dena. At kakadin sa baniya kaayan-ayat anang gapuan mangpasakit kaniya. Naulilang ko'y ayata sinanggalta. Kapot niya dayong dito'y dena. At kakadin sa baniya kaayan-ayat anang gapuan mangpasakit kaniya. Anang gapuan mangpasakit kaniya. Anang gapuan mangpasakit kaniya.
kadin napatikin ka. Naragsak ka kadin, adi na makita, minamaag nga ayat, ang angaw sa sarita. Lipatin kanti ko nakngem saan Tana irwa makayat anday sang sangayan Ayat ang kinali kagumak Na ipaay mo pundo pakaragsakan Dagidila daw ang inang makit kita Dagidila ruway nga inang utan Tungren luluwa tunggal mapanunod ka Agnanayon ngay patikin puno adunduin ka Uray paino imanayo ka Pimanaw ka adi nagpakada Magudas manday tuy biyak ka Agmay sa Dagidila daw ang inang makit kita Dagidila ruway nga inagaw ta Tungren luluwa tunggal mapanunod ka Agnanayon ngay patikin puno adunduin ka Uray paino imanayo ka Pimanaw
Pinilit ko ang inliwliwan sa dito'y kaunda ket inawa buwasan ka para kaniya no anariga idi mangliba no ba'y pilit ko na iwaksi lagi mo ang sumli dagidiin palang amo nga ulbin ken bahi ket inawa barukong ko kas maysa apuris narigang iti manglipan
manggiba, para kalkitay, marigatat nga manglibat, iti napalabas. Sininak marikrik na gapot na laos na iliw kuken ka tantanawagan ka abay titawa bareng mapasang pet ka agureak biyak ko Baunan, ikot pa rin itong ka na music lover ko. Ururayek di sasangpet mo
tuya mensahe ay ayaten ka biag ko tiyag nanayon ikari asiksikan tulae ay ayaten inggat tungpal tanem si kalaeng biyakon sa bali agmay may saka mauyos man to'y biyan mamati ka kumakaniya ko biyag ko ay ayaten ka ipatpate ka tinapuno ay Ate Bernati Weds Ma'am Hanalyn de la Cruz at the Nishi Shop and of course to my executive producer Ma'am Cecil Alcantara Arconado DJ Ness Ma'am Elaine Ma'am Allen Claire Tita Daisy sapay tadungting day tuya mensahe ay ayaten ka biag ko tiyag nanayon ikarik asiksikan tulae ay ayaten ingat tungpal tanem si kalaeng biyakawan sa bali agmay may saka mauyos man to'y biyag mamati ka umakaniya ko biyag ko ay ayaten ka ipatpate ka tinapuno si kalaeng biyakawan sa bali agmay may saka mauyos man to'y biyag mamati ka kumakaniya ko biyag ko ay ayaten ka ipatpate ka tinapuno ay ayaten ka ipatpate ka tinapuno ay ayaten ka ipatpate ka tinapuno sapay kumabiyag ko tahim denga unoy to'y agayat ken ka sunataan na igamer iti ayat anagtaod kaunggan to'y puso langit iti kayarigak ken ka wen sika tinararapa ako napateg ka to'y puso Henrik na diyak kaya amapukaw ka din na si kalaeng di inay ayat ko idi ita ken tiyag nanayon si kabiyag ko magkaigapot luwapay naragsak tilubong ko si kalaeng
iti kaya rigaken ka wen sika tinararapa ako napatek ka tuy pusok Henrik na jakaya numapukaw ka din na sikalaeng iinay ayat ko idita kenti agnanayon sikabiyag ko't makaiga po nuhapay naragsak tilubong ko sikalaeng iinay ayat ko sikalaeng usal na tuy biyag ko napatek ka dito'y puso wen sika tinay ayat ko napatek ka dito'y puso wen sikat tinay ayat ko wen sikat tinay ayat ko Tiyak malipatan dagiti ladawam dagiti karim asyak tulae uray sa dinuman iti ayan mo sikat linaon tuy puso ken panunod ko tunggal naglabas ang daritma sikat ipit-pitig daytoy puso ayan nga awan umarta ay ayaten ka hinggat tong palbiyan adaak dito'y agay ayaten ka tuy puso para lang
ken kana pay duma natanaw awan ti mulit na idi inaklon mo kay tuy puso tiraksak ko kas naawanin ti patingala dimteng ti dakes na amin na itayang amin akari apay kastoy ti inaramid mo tindipan mo sakit tinakem ti inpaay mo sen na ay unay daytoy puso ninanamput ut-ut na ken sakit ingket pait sapay tadimon tumet maapit himata itanday to'y puso
Pinanawang nagtutuo, anya na nagsakit, anya kitin ang nagutot, inururay ka biyag ko, dinabayaga ka nito. Ngemawan di kan makita, nga agsublito'y arpat ko, sinugat mo dayto'y pusok, nga agayat ken ka, nang namnama naguruuray ken ka. Nauli lang to'y ayata sinangalta, kapot niya tayong dito'y tingna, at agad-din sa paniya, kaayat-ayat anang kapuan, mangpasagi kaniya. Inulilam to'y puso, pinanaw nagtutuo, aniyan nagsakit, nyagitin ang nagutuo, inururay ka biyag ko, nabayaga ka nito. Ngimawan di kan makita, nga agsublito'y akat ko, sinugat mo dayto'y puso, nga agayat ken ka, nang namnama nagururay ken ka. Nauli lang to'y ayata sinangalta,
Napanam apay ita kalanga at para sinapsapol ka, hindi ka man laang makita. Pimanaw ka, inubati na kaagmay maysa. Aniyak di mo kinaya, banuin ka kinagura. No umakan, no umakakadig, naapay akasta ka, diyak ka din napatikin ka. Naragsak ka kadin, di na makita, minamaag na ayat, ang angaw sa sarita. Napanam apay ita kalanga at para sinapsapol ka, hindi ka man laang makita. Pimanaw ka, inubati na kaagmay mansa. Aniyak di mo kinaya, banuin ka kinagura. No umakan, no umakakadig, naapay akasta. Lipatin kanti ko nakngem saan Tana irwa makayat anay sang sangayan Ayat ang kinali kagumak Na ipaay mo puno ang pakaragsakan Uray awan ka malaglagip ka Dagidila daw ang inang makikita Dagidila ruay nga inangauta Tungrem luluwak tunggal mapanunod ka Agnanayon ngay agyaten ka Ipatpatiken puno adungdungwen ka Uray paino imanyo ka Pimanaw ka adi nagpakadam Magudas manday tuy biyak ka Agmay may sa katuy puso Uray awan ka malaglagip ka Dagidila daw amin nang makikita Dagidila ruay nga inangauta Tungrem luluwak tunggal mapanunod ka Agnanayon ngay agyaten ka Ipatpatiken
ubiyag ko mailiw akong bara niyagek mo nadagsin marikirik na gapot na laos na iliw kuken ka tantanawagan ka abay titawa bareng mapasang pet ka agureak biyak ko Baunan, ikot pa rin dito ka na music lover. Sang pet mo
Saan nga isutlap peda sa ngalen taniayan. Sapay tadumteng day tuya mensahe ay ayaten ka biyag ko tiyag nanayon. Ikari asiksikan tulae ay ayaten inggat tungpal tanem si kalaeng biyakon sa bali agmay may saka mauyos man to'y biyan. Mamati ka kumakani ako biyag ko ay ayaten ka ipatpate ka tinapuno. Ay Ate Bernati Weds, Ma'am Hanalyn de la Cruz at the Nishi Shop, and of course to my executive producer Ma'am Cecil Alcantara Arconado, DJ Ness, Ma'am Elaine, Ma'am Allen Claire, Tita Daisy, sapay tadumteng day tuya mensahe ay ayaten ka biyag ko tiyag nanayon. Ikarik asiksikan tulae ay ayaten ingat tungpal tanem si kalaeng biyagkan sa bali agmay may saka mauyos man to'y biyag. Mamati ka umakani ako biyag ko ay ayaten ka ipatpate ka tinaputno si kalaeng biyagkan sa bali agmay may saka mauyos man to'y biyag. Mamati ka kumakani ako biyag ko ay ayaten ka ipatpate ka tinaputno ay ayaten ka ipatpate ka tinaputno ay ayaten ka ipatpate ka tinaputno. Sapay kumabiyag ko taim denga unoy to'y agayat ken ka sunataan na igamer iti ayat anak taod kaunggan to'y puso. Langit iti kayarigak ken ka wen sika tinararapa ako napateg ka to'y puso kenrik na jak kaya amapugaw ka din na si kalaeng di inay ayat ko idi ita ken tiyag na nayon si kabyag ko't magkaigapon
si kalaeng usal dato'y biyak ko napateka dito'y puso when sika dinay ayat ko langit iti kaya rigaken ka when sika di nararapa ako napateg ka to'y puso Henrik na diyak kaya numapukaw ka din na